Тешкаллинар хьо везан Даьла. Тешкаллинар хьо везан Даьла. Ай, тӀаккха хета везан Даьла. Ай, тӀаккха маршо везан Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршо да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Нахага кӀезига хеташ, амма бакъда АллахӀагара доккха къа долаш хӀама да-кх моттийтарах гӀулакхаш леладар. Тахан вай программа хургья цох хетаяь, иштта мехкахоша хьадайта хаттарашта жоп луш а. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав МугӀабекера имам Батарнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀа. Марша воагӀа. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. ИбрахӀим, аз ма аллара, хӀанз моттигаш, наха моттийтар, хӀамаш леладар, снимать деш, е хӀама деш воагӀа со, е хӀама деш воагӀа со яхаш. Бакъдар аьлча, цхьаькха оагӀув я цунга наха цхьа дика хӀама хьадаргахьа, нах сутара беш. Цхьаькха оагӀув я моттийтар аз гӀулакх леладар. ХӀанз из моттийтар гӀулакх леладар Ӏаламнаха фу аьннад цу хьакъехьа белгалдий вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. АллахӀа кхоана къематдийнахьа духьалкхетар ловш волаш вола саг, дог доахаш волаш вола саг, فليعمل عملا صالحا, цӀена Ӏамал йойла цо, йоах Дала Къуръан тӀа. ЦӀена Ӏамал яхар фу яхилга да? Далеи Даьла Элчано яххача тайпара йойла цо из. Далеи Даьла Элчано аьннача тайпара цо из ца йой, АллахӀа къоабалъяь дӀаэцаргьяц саго яь йолаш йола Ӏамал. Цудухьа Дала, пайхамаро яххача тайпара йойла цо из. Из хьалхара бехкам ба. ШоллагӀа болаш бола бехкам малагӀа ба аьлча, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Из цу АллахӀа ший Ӏамал еча хана, ший Ӏибадат деча хана, цу АллахӀаца кхывар юкъе ма воалаволва цо, йоах Дала. Цудухьа эггара хьалха цун бехкам малагӀа ба, Дала сага Ӏамал къоабалъеш хилча, эггара хьалха Далеи пайхамаро яххача тайпара е еза цо из, шоллагӀа яр духхьал цӀена Даьла ший духьа е еза цо из. Нагахьа санна цӀена духхьал Даьла духьа цо из ца йой, кхоана къематдийнахьа саго хьаяь йолаш йола Ӏамал Дала къоабалъяь дӀаэцаргьяц цунгара из. Далеи Даьла Элчано аьннача тайпара цо из ца йой а, саго яь йолаш йола Ӏамал а кхоана къематдийнахьа Дала дӀаэцаргйолаш яц. Цудухьа саго хьа мел деш дола Ӏамал, Ӏибадат нийята тӀехьа латташ я. Нийят цӀена доацаш, нийят Даьла духьа доацаш, саго хьаяь йолаш йола Ӏамал Дала къоабалъяь дӀаэцаргьяц. Из нийят керте йолаш дола рукн, саго хьаеш йолаш йолча, моллагӀа йолаш йолча Ӏамал, ламаз цо дой, марха цо кхоабе, сагӀа цо лой, закат цо лой, бе яц, моллагӀа йолаш йола, Даьла раьза волаш, Дала яххача тайпара цо хьаеш йолаш йола Ӏамал, из нийят керте йолаш йола рукн я цу саго хьаеш йолча Ӏамала. Нагахьа санна нигат талха йолаш цо из хьайича, Дала къоабалдаь дӀаэцаргьяц цунгара из. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات. Саго хьа мел еш йола Ӏамал, Ӏибадат нигатаца я, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха нигатаца мара яц хьона. Саго хьа мел еш йола Ӏамал, Ӏибадат нигат долаш мара яц хьона. Нигат доацаш саго хьаяь йолаш йола Ӏамал пайдана яц хьона яхаш да-кх. Саго хьа мел еш йола Ӏамал, Ӏибадат нигатаца мара яц хьона, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха йоах пайхамара: Даьла ший духьа хӀижрат даь волаш вола саг. Из пайхамар бахьан долаш Даьла ший духьа хӀижрат даь волаш вола саг. Даьла духьа хургда цунна из, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Нагахьа санна цхьа дунен болх лохаш, е цхьа кхалсаг бахьан долаш цо хӀижрат дой, из цо нийят даь долаш дола хӀама бахьан долаш хургда цунна из. Е кхалсаг бахьан долаш хургда цунна из, е дуне бахьан долаш хургда цунна из. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из къамаьл дар бахьан фуд аьлча, пайхамара заман чухь хӀижрат деш ба хиннадий пайхамар Маккара Мадинате, пайхамар дӀавахав, ший дин леладе моастагӀаш, зуламхоша вуц ца вуташ. Цунца цхьана пайхамара асхьабаш дӀабахаб. ТӀаккха цу Маккара Мадинате иштта шоай дин лораде аьнна, шоай дин ийца дӀаболхаш болаш болча царна юкъе цхьа саг хиннав, хьалхашка, наха хьалхашка, фу бахьан долаш хиннав из? Даьла духьа хиннав-кх из, Даьла ший духьа хиннав из, наха хьалхашка. А цхьабакъда вешта кхалсаг бахьан долаш водаш хиннав из. ХӀана, Даьла духьа доацаш, цхьа кхалсаг бахьан долаш, шийна езаш йолаш йола цу Мадинате цхьа саг бахьан долаш, иштта водаш хиннав из. Цига чу аьннад из пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иштта цун нийят шийна Дала ха ма хайтингахьа, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Дуне бахьан долаш, е цхьа кхалсаг бахьан долаш хӀижрат деш волаш вола саг, цо хьадаь долаш дола хӀижрат, из бахьан долаш хургда цунна. Даьла духьа хургдац цунна из, яхаш да-кх из. Лакха волча Дала Къуръан тӀа цхьаннахьа йоах: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Цу хьалха дӀабахачаьрга амар ма даьдацар оаха, йоах Дала, оаш деш долаш дола Ӏибадат духхьал цхьан АллахӀа де яхаш мара, хьалха дӀабахачаьрга амар ма даьдацар оаха, йоах АллахӀа ший Къуръан тӀа. ТӀаккха пайхамаро тхьовра вай яхача тайпара нигат, еррига саго хьа мел еш йола Ӏамал, Ӏибадат нигатаца мара яц шоана, аьнна пайхамаро ма йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха хӀанз масала саго цхьа долаш долча метташка цун нигатага хьежжа Ӏадата Ӏибадат хул сага. Из масала чӀоагӀа да ният. Саго деш долаш дола хӀама дий, из нигат да эггара чӀоагӀа йолаш йола йоккха рукн я аьлар-кх из, хӀара саго хьадеш долаш долча Ӏибадата. Масса йолаш йолча арканашта юкъера эггара хьалха хьоаеш йола рукн я из. Масала, ламаз вай хьоахадой, марха вай хьоахадой, сагӀа далар вай хьоахадой, эггара йоккха йолаш йола рукн я из. Рукн фу я? Халанза даргдоацаш долаш дола хӀама да-кх из. Из хӀама кӀалдиса хилча, саго хьаеш долаш дола Ӏибадат кӀалдиса хулаш дола хӀама да рукн яхар. Фарз долаш дола хӀама да-кх из цу Ӏибадатагахь. ТӀаккха из ният да, эггара керте йолаш йола рукн я-кх из ният. ТӀаккха цу из нигат доацаш саго хьаяь йолаш йола, Даьла духьа доацаш саго хьаяь йолаш йола Ӏамал, Ӏибадат АллахӀо ше къоабал яь сагагара дӀаэцаргьяц. ТӀаккха къаьстта из Даьла духьа доацаш моттийтара тӀехьа аьлар-кх вай тхьовра. Даьла духьа доацаш къаьстта из моттийтар къаьстта дувцаш а, цунах шога из мегаш ца хилар а, къематдийнахьа сага из Даьла духьа йоацаш саго яь йолаш йолча Ӏамала маьл ца хилар совгӀа къа хургда цунна. ХӀа, маьл ца хилар совгӀа къа хургда цунна. ХӀана аьлча, цо из кхы вар, цу АллахӀаца цо юкъевалар бахьан долаш, цо ше хьаеш йолча Ӏамалга. ТӀаккха Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала йоах, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саго моттийтара саго, али, моттийтара саго Ӏамал йича, Дала дӀа а хоза, дӀа а моттийт цунна из, хӀана аьлча наха мотт а мотт, из мотт а ций, Дала чакхдоалийт цунна из. Нагахьа санна хазийтара саго Ӏамал йича, Дала дӀа а хозийт цунна из, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ДӀа а ма хозий сага, наха дӀахоз-кх из. Даьла, ма дукха сагӀа луш саг ва из. Даьла, ма чӀоагӀа дукха Ӏибадат деш саг ва-кх из. Даьла, ма чӀоагӀа ламаз деш саг ва-кх из, наха дӀа а хоз-кх из, хазаций. Цхьабакъда Дала къоабал яь кхоана къематдийнахьа дӀаэцаргьяц цунгара из, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Наха цо моттийтара цо из хьадича, мотт а мотт наха, хет а хет наха, хазийтар духьа цо из хьайича, дӀа а хоз наха, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха дӀа пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта хаьттад пайхамарга, иштта гӀазот деш волаш вола саг, малагӀа вар ва из Даьла наькъа тӀа, аьнна аьлча, духхьал Даьла ший духьа араваьннар ва, аьннад пайхамара. Духхьал ният Даьла ший духьа долаш араваьннар, из ва Даьла наькъа тӀа гӀазот, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из цунна къа хилар фуд аьлча, цо Даьла духьа доацаш моттийтара, цо хьаеш йолча Ӏамала цунна къа хургда цунна къематдийнахьа. ХӀана аьлча, цугахьа Къуръан аяташ даьхкад, Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, тхьовра вай ма аллара, къаьстта из рияъ дувцаш, рияъ оал-кх вай цунах, рияъ да-кх из Ӏарбий меттала аьлча. ТӀаккха Дала аргда, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, къематдийнахьа саго тӀаваха: «Везан Даьла, масала, Ӏамал яьй аз, маьл хьаба сона», аьнна аьлча, Дала аргда: «ХӀа, са духьа даьдац Ӏа из, хьанехкий духьа даьд Ӏа из, цо хьалургба хьона маьл. Из Ӏа ший духьа даьчо хьалургба хьона маьл», аьнна, Дала маьл боацаш вутаргва из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамаро йоах: «Со чӀоагӀа, эггара чӀоагӀа со шоана тӀа кхераш долаш дола хӀама фуд, йоах пайхамара, тӀехьарча замана эггара чӀоагӀа со шоана тӀа кхераш дола хӀама малагӀа да аьлча, الشرك الأصغر, аьннад цо. ЗӀамагӀа долаш дола ширкал да, аьннад. Асхьабаша хаьттад-кх: «Ва Даьла Элча, зӀамагӀа долаш дола ширкал малагӀа да аьлча», аьннад пайхамара: «الرياء, моттийтара хӀама дар да», аьннад. ТӀаккха ширкал вайна ма харра, эггара ийрчагӀа, эггара бӀеха долаш долча къиношта юкъера къа да-кх ширкал. ТӀаккха ширкал цо дича, Дала кхоана къематдийнахьа сага жожагӀатенца бекхам бергба цунна. ТӀаккха лакха волча Дала ший Къуръан тӀа из моттийтара хӀама луш, моттийтара хӀамаш деш болаш бола нах Дала Къуръан тӀа цар куц хьоахадаьд Дала, хьанна куцах тара да. Дала йоах Къуръан тӀа: «لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى». Оаш луш долаш дола сагӀа тӀехбеттамаш деш, халахетараш деш ма доаделаш, йоах Дала. «كالذي ينفق ماله رئاء الناس». ДӀа моттийтара хӀамаш деш бола нах бий цар санна. ТӀаккха цо хьа фу хайт? Оаш тӀехбеттамаш деш, халахетараш деш, оаш деш долаш дола сагӀа довш да шоана хьанна дар санна. «كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر». Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла боацаш, моттийташ болаш бола, моттийтара хӀама, сагӀийна хӀама телаш болаш болча наьха сагӀа санна, шоай сагӀа доа ма делаш, йоах Дала, тӀехбеттамаш деш, халахетараш деш. ТӀаккха хьа тхьовра вай яхача тайпара цо хьа фу йоах? Моттийтара, из моргге довш да шоана из яхар да. ТӀаккха хьанна куцах тара ва из? «فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا». ТӀаккха из моттийтара хӀамаш деш волаш вола саг хьанна куцах тара ва аьлча, Ӏобилла уллаш бола, дӀа деммий наькъе уллаш бола кхерах тара ва из, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха из кхера фу хул аьлча, цхьа дукха малх хьежаш дола ди деча, дом тӀабуж-кх цу кхера, из кхера дӀакъайлабоаккхаш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа чӀоагӀа догӀа деча, фу хул цу кхерах? Юха хьашара бале, хьакъоаг бале, Ӏоотт из. Цу тайпара, йоах Дала, кхоана къематдийнахьа из кхера шарбаларах тара, кхоана къематдийнахьа цар хьа мел яь йолча Ӏамалашта юкъера хӀама хьаэца хӀама доацаш бусалба ба уж, йоах Дала. ТӀаккха из миссел чӀоагӀа мукъа, из миссел чӀоагӀа ирча къа да-кх из, вай тхьовра яхача тайпара, из моттийтара, наха хазийтар духьа, моттийтар духьа, саго моллагӀа цо хьадеш долаш дола Ӏамал, из миссел ирча да, во да. Цхьабакъда, хӀанз тхьовра Ӏа аьлар, Ӏа белгалдир из. Саго луш долаш дола сагӀа, саго еш йола Ӏамал, Ӏибадат сага шин тайпара я цун. Шин тайпара. Эггара хьалхара дакъа малагӀа да аьлча, эггара хьалхара дакъа да, нагахьа санна, масала, Даьла духьа ший ният чӀоагӀа долаш, шийна цу моттийтара хӀама, ший уйла-нигат талхар кхера ца кхераш, нагахьа санна цо кхыболаш болаш бола нах сутара бар духьа, кхыболаш бола нах цунна тӀабехар духьа, нагахьа санна цу саго из луш дале из сагӀа, цу кепа тӀа сагӀа далар дезагӀа да цунна. ХӀана аьлча наха, Даьллахьа, укхо ма даьдий из, аз а дергда-кх из аьнна, кхыболаш бола нах сутара бар духьа, Даьла духьа я укхун Ӏамал, цхьабакъда кхы вож наха кхы а сутара беш цу хӀаман тӀа, масала, укхо миска наха гучадаьккха, укхо сагӀийна хӀама луш хилча, е маьждига сагӀийна хӀама луш хилча, хьужарена хӀама луш хилча, Даьллахьа, кхыволаш вола таро йолаш вола саг, вӀаьхий саг, Даьллахьа, цо санна аз а лургда-кх сагӀа аьнна, уж кхыболаш бола нах цу ший сагӀан тӀа, цу дикача хӀаман тӀа тӀабехара, сутара беш, из вале нагахьа санна, цу кепа тӀа сагӀийна хӀама далар дезагӀа да цунна. Дикача хӀаман саг тӀабехар санна хул. Дикача хӀаман тӀа нах тӀабехар, хӀана аьлча Дала Къуръан тӀа ма йоах, шоай рузкъаш гучахьа а, къайлахьа а, шоай рузкъаш Даьла духьа сагӀийна дӀаухийташ болаш бола нах, цу наха тӀа кхерам хургбац, кхоана къематдийнахьа гӀайгӀане хургбац. ТӀаккха Дала фу йоах? Гучахьа, къайлахьа ма аьннадий Дала. ТӀаккха цудухьа цу кепа тӀа нагахьа санна цо лой, гучахьа сагӀа далар дезагӀа да цунна. Цхьабакъда цхьацца ший ният толхадар из кхераш вале. Цхьацца ший ният толхадар из кхераш вале нагахьа санна, ният толхар фуд, вай яхача тайпара тхьовра, Даьллахьа, ма чӀоагӀа сагӀа луш саг ва из, аьнна, алийтар духьа. Нагахьа санна е да ма чӀоагӀа дика хӀама де, дара, дика хӀама де, дика хӀама деш саг ва из аьнна, алийтар духьа яхаш долаш долча хӀама, ший ният из юкъе дена, из талхар кхере, цу сага къайлахьа сагӀийна хӀама далар дезагӀа да, толашагӀа да цунна. ТӀаккха из масала ирча къа да из, мукъа да из, бӀеха къа да из, цунах нах чӀоагӀа лорабала беза-кх ала. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ХӀанз, ИбрахӀим, хӀанз цхьа хӀама, цхьавола саг цхьа хӀаман чӀоагӀа тӀакхувш хул-кх. ХӀаьта ший мухул цу моттийтара лоравар эттача, низ ца кхоачаш, цхьацца шайтӀа васваса деш моттиг хул. ХӀанз лоравалар никъ тӀа мишта хургдар цун, лоравалар? Мишта аьттув бергбар цун? Даьллахьа, ший низ ма кхоачча, тхьовра вай яхача тайпара цхьацца васвасат чӀоагӀа хала лазар ма дий из. Да, да. Цхьацца иблисо. Цхьабакъда цун кара хӀама доацаш, цхьацца цун дегахка йолаш йола уйлаш, цун кара хӀама доацаш, уж Дала дӀаяздаргдац цун. ХӀана аьлча цхьацца ламаза латтача хана сага уйлаш дӀа ма йолх, и сага. Цхьацца иштта уйла дӀаяха, цу сага хӀама хилча, цу иблисо иштта васвасат деш, иштта моттиг хилча-м Дала дӀаяздергдац цун из. ХӀаьта цхьацца Къуръан аяташ дешаш, азкараш ешаш, Ӏуйран йоагӀа азкараш ешаш, сайран йоагӀа азкараш ешаш, тӀаккха вай тхьовра яхача тайпара, шийна дукхагӀа нагахьа санна къайлахьа из дича, шийна дика кхы а чӀоагӀа из лоравалар сатувсаш из вале, къайлахьа ше хьадеш долаш дола хӀама къайлахьа деш, иштта лоралургва-кх из цу хӀамах ала. ИбрахӀим, хӀанз вай керттера дувцаш дар, из моттийтара гӀулакх ма дарий, моттийтара хӀама леладар. ТӀаккха мехкахоша хьадайта цхьацца хаттараш дар укхаза, хӀанз масала из ламаз дитара дола къа, фарз ламаз дитара, из къа белгалде вайна аьнна, хаттар дайтадар укхаза. Ламаз саго хьаеш йолаш йолча Ӏамалашта юкъера эггара езагӀа йола Ӏамал я, эггара толашагӀа йола Ӏамал я. Бусалба дина шийна тӀа тӀалатташ пхи бӀоагӀах цхьа бӀоагӀа ба из. Дала Къуръан тӀа амар даь долаш дола Ӏибадат да из. Дала Къуръан тӀа ламази закати дувцача метте ламаз хьалхадаьккха мара закат хьоахадаьдац Дала. Дала Къуръан тӀа: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», иштта хьадаьхкад Къуръан тӀа аяташ. Ламаз делаш, закат лелаш, ламаз делаш, закат лелаш яхаш. Даьла цаӀ хилари, пайхамар бакъ хилари дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара доккхагӀа долаш дола Ӏибадат да ламаз. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «من أقامها فقد أقام الدين». Ламаз оттадаьча саго дин оттадаьд аьннад. «ومن هدمها فقد هدم الدين». Ламаз дохадаьча саго дин дохадаьд аьннад. Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхоана къематдийнахьа Дала кхел ергйолаш дола белхашта юкъера Дала эггара хьалха кхел ергьяр цӀийнаш да аьннад, наха юкъе вӀаши лийга долаш дола цӀий дий, эггара хьалха цу юкъе Дала кхел ергья аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ахькамашта юкъера эггара хьалха Дала кхел ергьяр цӀийнаш да аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏибадаташта юкъера Дала эггара хьалха хоаттадар ламаз да аьннад. Нагахьа санна сага ламаз цунна маьрша хуле, ламаз цӀена хуле, цунна доагӀаш тайпа хуле, нагахьа санна йихийса Ӏамал хьатоалургья цунна, Дала хьатоаергья цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Нагахьа санна из ламаз сага дийха хуле, йихийса Ӏамал йийха хургья, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хӀанз уж ламазаш деза хилар совгӀа, цу ламазашца вай деш долаш дола суннаташ а, цхьацца дукха нах ладаргӀа цу суннаташка хьа, цу суннаташка хьа нах ладаргӀа мегаргбац. Ший низ ма кхоачча суннаташ де деза саго. ХӀана аьлча, из фарз ламаз цунна эшамаш хилча, Дала аргда малейкашка: «ВаллахӀи, суннат ламаз дий, хьажал, са лай», аьнна. Везан Даьла, суннат да аьлча, Дала аргда: «Уж суннаташ Ӏотехе, фарзаш хьакхоачашде цунна», аьнна, аргда цунна. ТӀаккха цудухьа хӀанз вай ма аллара, эггара лакхера, эггара толашагӀа йола Ӏамал я из ламаз. Къематдийнахьа Дала эггара хьалха хоаттаргйолаш йола Ӏамал я из, эггара хьалха Дала хоаттаргдолаш долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да из ламаз. ТӀаккха из ламаз мара пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, вож Ӏибадаташ керасталонца дийза, из цхьа мара Ӏибадат дац. Даьла цаӀ хилари, пайхамар бакъ хилари дӀадаьнначул тӀехьагӀа керасталонца дийза, бусалба сагаи кераста сагаи юкъе юкъ йолаш йола хӀама малагӀа да, Ӏибадат малагӀа да, ламаз да аьнна, пайхамара из цхьа мара Ӏибадат дац. Пайхамара къаьстта из Ӏибадат хьоахадаьд: «بين المرء والكفر ترك الصلاة». Бусалба сагаи кераста сагаи юкъе йолаш йола юкъ ламаз дитар я аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «العهد الذي بيننا وبينهم ترك الصلاة». Царна вайна юкъе йолаш йола чӀоагӀо малагӀа я, кераста наха, бусалба наха, ламаз дитар я аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из ламаз, цхьаькха кӀезига кхыча тайпара даьхкад хьадисаш. Иштта мутлакъ долаш даьхкад, мутлакъ яхар фуд, из валла, ший хоадам баь доацаш, белгалдаь доацаш даьхкад, из малагӀа да аьлча, хӀанз вай тхьовра аьннача тайпара, бусалба сагаи кераста сагаи юкъе йолаш йола юкъ малагӀа я, ламаз дитар я. А цхьаькха тайпара даьхкад, нагахьа санна цо из де дезац ца яхаш, де фарз дац цунна из яхаш, нагахьа санна из цо дите, тӀаккха кераста хул из аьнна, пайхамарагара иштта хьадисаш даьхкад, мутлакъ долаш даьхкад, из вай яхача тайпара мукъаййад долаш, къаьстта нагахьа санна цо фарз дац цунна аьнна цо дите, тӀаккха кераста хул из яхаш хьадисаш даьхкад. ТӀаккха дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха ламаз дита саг кераста хилац йоах. Цхьабакъда хӀаьта кӀезига бале а, Ӏаламнах ба-кх ламаз дита вола саг а, валла цо из фарз дац цунна аьнна цо дита деце, вешта цо из дита дале, из ламаз дита саг кераста хул яхаш Ӏаламнах ба-кх. ХӀаьта а йолаш я-кх бусалба дина чухь из мнени. ТӀаккха дукхагӀа болчар вешта Ӏаламнаха из кераста хилац аьнна дале. ХӀаьта цу Ӏаламнаха из кераста хилац яхар фу аьлча да, керасталон гарга ва из. Керасталон чувожар кхерам ба из. Из миссел чӀоагӀа юхе кхаьча саг ва из керасталон яхар да из йоах цу Ӏаламнаха, цу дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха. Из миссел чӀоагӀа беза болх я, из миссел чӀоагӀа лерхӀаме болх ба ламаз. Ламаз цхьаккха тайпара ламаз дита мегаргдац. Дала цхьацца марха тӀера даьлла тӀа моттиге закат, хьога, масала, рузкъа ца ховш, закат Дала тӀера доалийт, марха тӀера доалийт, хьо наькъа ваха хилча. Масала, хьажол тӀера доалийт Дала, хьога наькъа дӀа а ваха, юхаваха таро еце нагахьа. Цхьабакъда ламаз тӀера даьлла дац Дала. Наькъа водаш ца вола саг ламаз де деза, лоаца даь гулдаь цо дой ламаз де дезаш ва из. А цхьабакъда наькъа водаш вола саг, масала, марха ца кхоабаш, вообще марха ца кхоабаш Ӏе йиш йолаш ва, а цхьабакъда вешта наькъа водаш вола саг вообще ламаз ца деш Ӏе йиш йолаш вац аьнна, гулдаь лоаца даь де хӀаьта де деза цунна. ХӀанз диса ламазаш меттаоттадаьр дукха, вай мехкахой дукха ха оттахас хаттар. Ца деш диса дӀадаха ламазаш меттаоттаде доагӀий са яхаш. Хьажал, толашагӀа дар, нийсагӀа дар. Тхьовра яхача тайпара, жумхӀураш яхар, дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха яхар, яхачох, уж саго диса долаш дола ламаз юхаде дезаш да. Цхьабакъда уж юхаде дезац яхаш Ӏаламнах ба, хӀана аьлча Дала шийна лой гешт дергда цунна, Дала шийна лой Ӏазап дергда цунна, хӀана аьлча дӀадахад уж ламазаш, кхы де дезаш дац уж. Кхы де дезаш дац аьлча, цхьа вайна хет цхьа кӀезига хӀама из долаш санна. Тхьовра ма аьларий, ламаз болх мел боккха ба, мел шога ба. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа: «فويل للمصلين», йоах Дала. Ламаз деш наха жожагӀате чухь моттиг хургья, чукхийтта аьле хургья царна, йоах Дала. МалагӀаш ба уж? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Ший хана чура арадоахаш, кхыча хана чухь ламаз кхихьа болаш бола нах ба уж. ТӀаккха вообще ца деш наха фу хургда, ламаз хӀама ма даьдий цо, кхыча хана чура арадоахаш, ший хана чура арадоахаш, кхыча хана чухь цо из кхихьа дале а, хӀаьта хӀама даьдий цо из, Дала из цо хьадаь дале, иштта цо из хьадаь дале, Дала хӀаьта жожагӀате чухь моттиг ма кийчъяьй цунна. ТӀаккха валла ца деш наха хӀаьта чӀоагӀа доккха кӀахуд ма дий цунах, цу ламазах, вай тхьовра яхача тайпара. ТӀаккха из миссел ирча болх ма бий из ламаз дитар. Цудухьа ламаз саго ювца бехказло йоацаш дита хилча, из ламаз бехказло хилча а, из ламаз юхаде деза саго. Ювца бехказло цунна хилча а юхаде деза цо из. А цхьабакъда бехказло ца хилча, хӀаьта-вета юхаде ма дезий цо из. Цудухьа дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха ламаз юхаде деза аьннад. ХӀана аьлча дӀа бехказло йолаш ламаз дита долаш ламаз юхаде деза аьлар-кх вай. ТӀаккха хӀана аьлча пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها». Наб баь ламаз дита саг, хӀана аьлча бехказло йолаш ма дитадий цо из. ХӀана аьлча пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «رفع عن أمتي», кхо хӀама са уммата тӀера дӀаайдаьд къа ма аьннадий пайхамара. «وعن النائم حتى يستيقظ», наб беш волча сага тӀера из хьасомаваллалца ма аьннадий пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из наб бер бехказло ма йий из, хӀана аьлча пайхамара къа дац ма йоахий наб беш саго, алса-алса саго дита долаш долча Ӏибадата пайхамара къа дац цунна наб беш сага, карагӀ даьнна тхьайса уллаш саго даьча хӀаманах къа дац цунна, цо дитача хӀаманах ма йоахий Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вицвалар доагӀа кхоалагӀа долаш дола хӀама фуд пайхамара, عليه الصلاة والسلام, вицвенна волча сага тӀера Дала къа дӀадаьккхад аьнна. Масала, вицвенна ламаз дитад, е вицвенна марха дитад. Е вицвенна, масала, хьажол дитад, е, масала, вицвенна закат дитад, масала, бехказло ма йий цун, хӀана аьлча пайхамаро, из вицвенна хилча, цунна тӀера къа дац ма йоахий пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха бехказло йолаш ма хулий из ламаз дитар саго, вицвенна цо дитадале, наб беш цо дитадале. ТӀаккха пайхамара фу йоах: «من نام عن صلاة», наб беш ламаз дита саги, «أو نسيها», е из ламаз дицденна из ламаз дита саги, «فليصلها إذا ذكرها», из шийна хьадаг ма деххинкехьа, из ламаз хьадолда цо, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха гой хьона, бехказло йолашкехьа цо из дита хилча пайхамара юхаде яхаш хилча, цхьабакъда цхьаккха бехказло йоацаш дита долаш дола ламазаш хӀаьта-вета юхаде ма дезий саго. ХӀанз цхьаькха хаттар дар-кх вай бусалба воша вайра хетташ, харцаш белхо лаьца, ламаз дита, масала, 10 шу, 20 шу ха яьннай, хӀанз юха ший харцаш белха тоавенна вийрзача тӀехьа, из диса ламазаш хьаде яхар, из чувоагӀаш вий? О, толашагӀдар из да. Ший ламазаш хӀанз цо хьадар дикагӀдар, толашагӀдар, тешамегӀдар из да. Раьза хилва, баркал. ИбрахӀим, хӀанз дукха деша болхаш бераш, студенташ, эрсий меттала аьлча, деша дӀа-хьа баха бий, тӀаккха хӀанз ха вай хьоахайча, цу хана царна хьурмат дар, зеха из ха ца йоайар, студент хьо вале, е хьо дийша ваьнна вале, белха царна хьо мишта хилар. ХӀанз цу хьакъехьа Ӏаламнаха фу аьннад жайна хьа мишта хьоахадувзам белгалдий вай? Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا تزول قدما عبد», лай ши ког Далла духьал оттарах дӀабахаргбац хьона, «حتى يسأل عن أربع», диъ хӀама Дала цунга ца хаьттача, лай ши ког АллахӀа духьал дӀабахаргбац. ХӀана аьлча Даьла уж диъ хӀама цунга ца хаьттача Ӏергвац яхар да-кх из. ТӀаккха царех цаӀ малагӀа да аьлча, «عن عمر», Дала ха хоаттаргья цунна, «فيما أفناه», сенгахьа йоайай Ӏа из. ТӀаккха Дала хоаттаргйолаш ма йий сага луш йолаш йола ха. Цудухьа ма аьннадий: «الوقت كالسيف، إن لم تقطعه قطعك». Ха тур да хьона, Ӏа из ха тийда-тийда, из Ӏа ца оттаве, цу хано хьо тедаргва хьона, цу туро хьо тедаргва хьона, ма аьннадий. ТӀаккха саго, хӀанз вай товр яхача тайпара, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, диъ хӀама ца хаьттача Даьла Ӏергволаш вац хьона. Царех цу диънех цаӀ да-кх из: «وعن عمر فيما أفناه». Из ха мичахьа йоайир Ӏа из, дӀа мичахьа яхийтар Ӏа из, фу дир Ӏа цу хана, Даьла раьза вирий Ӏа цу хана чухь, аьнна, Дала хоаттаргья цунна из. ТӀаккха саго зехьа яь йолаш йола, зехьа йоайя йолаш йола ха Дала хоаттаргйолаш я къематдийнахьа. Е дӀа харц хӀама деш, Даьла раьза воацаш дола хӀама хьадеш, еррига ха хоаттаргья Дала. Цхьабакъда докъале хургья сага, Везан Даьла, хьо раьза веш, Ӏилма Ӏомадеш. Тахан дунен Ӏилма из дале, хӀана аьлча адама эшаш долаш дола Ӏилма да из. ХӀа, дин Ӏилма из дале, дунен Ӏилма из дале, хӀана аьлча дин Ӏилма кхы а дезагӀа да, дунен Ӏилма санна дац. ХӀана аьлча дин Ӏилма дунен, къематдийнахьа накъадаргдолаш дола Ӏилма да, а е дунен Ӏилма дунен чухь накъадаргдолаш дола Ӏилма да. ХӀаьта а бусалба наха эшаш долаш дола Ӏилма да из, халонца даргдоацаш долаш дола Ӏилма да-кх из, дунен Ӏилма. ХӀана аьлча, да Везан Даьла, хьа духьа дунен Ӏилма Ӏомадеш, сай пайхамара уммата се накъаваргволаш, сай къаман се накъаваргволаш, Везан Даьла, хьа духьа из Ӏилма Ӏомадаре араваьлар со, аьлча, цу сага докъале кхоачаргья. Цхьабакъда Везан Даьла, докъазле кхоачаргья цунга, Даьлахьа, харцахьа лелаш, Даьлахьа, йоайир аз из ха, цхьаккха хӀама ца деш йоайир аз из ха, аьлча, цу сага бала хургба къематдийнахьа. Цудухьа цар шоай ха лорае, вай массане а вай ха лорае декхар да, зехьа хӀама доаде йиш яц цхьаккха тайпара. ХӀана аьлча лакхаволча Дала Къуръан тӀа йоах: «وكلوا واشربوا ولا تسرفوا», даа а даа, мала а мала, йоах Дала, «ولا تسرفوا», зехьа ма доаде, «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», зехьа хӀама доадеш бола нах шайтӀа вежарий ба шоана, «إنه لا يحب المسرفين», зехьа хӀама доадеш бола нах Даьла дукха безаш вац шоана, Даьла гоама болаш ва шоана, ма йоахий лакхаволча Дала ший Къуръан тӀа. Цудухьа цар Ӏилма Ӏомадар, шоай ха цар лораяр, хӀана аьлча тахан уж тоабенна хуле, къам а, пайхамара уммат тоаденна хургда. Нагахьа санна уж талха хуле, царех талха болаш, Ӏовдал болаш бола хьакимаш царех хилча, пайхамара уммат талха хургда, къам талха хургда. Цудухьа цу хӀаман чӀоагӀа уйла е еза, цар шоай ха лорае еза, цу Дала шоашта денна долаш долча ханна хьурмат де деза. ХӀана аьлча тахан цу хана тӀа уж болча хана дӀа дас-нанас а тӀадувха, даа а, мала а, дикан тӀа бах ца беш, вон тӀа бах ца беш, масса долаш долча хӀамах уж кӀалхарбаьлийте, дас-нанас дӀа ма бохийта уж, арахьа бохийта, бохийта, цӀагӀа бохийта, бохийта уж дӀа, Ӏилма Ӏомаде аьнна, царех Даьлахьа цхьа нах хулбалар хьогӀ, Даьлахьа цхьа дунен чухь болча хана паргӀата баха балар хьогӀ, аьнна, цхьацца дас-нанас сатувсаш дӀа ма бохийта уж. ТӀаккха цудухьа цар цу даьна-нанна тийша болх бу цар ха а йоаеш, цар дийша ца дийша, тхьовра вай яхача тайпара, пайхамара уммата а, къаманна а боккха тийша болх бу цар. Цудухьа зехьа ха йоайар харцахьа да чӀоагӀа. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу диъ хӀаман юкъе доаладаьд пайхамара: «وعن جسد فيما أبلاه», Дала аз хьайна денна долаш долча дегӀа фу дир Ӏа, сен оагӀора, малагӀча оагӀора доадар Ӏа из дегӀ, аьнна, Дала дегӀ хоаттаргда цунга. ТӀаккха Дала рузкъа хоаттаргда цунга, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من أين اكتسبت وإلى أين أنفقت». Хьа мичахьара даьккхад Ӏа, дӀа мичахьа дахийтар Ӏа, аьнна. Дала рузкъа хоаттаргда цунга, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وعن علم», Дала шийна денна долаш долча Ӏилманах хоаттаргда цунга, цу Ӏилманца малагӀа пайда бир Ӏа, наха малагӀа дикадар дир Ӏа, малагӀа нах нийсача наькъа тӀа баьхар Ӏа, аьнна, Дала Ӏилма хоаттаргда цунга, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, хӀанз товр ма аллара, хӀанз вай хьадоладенна эрсий меттала аьлча учебный год да-кх, бераш деша даха. ХӀанз тӀехьара вай программа чакхйоалаш, царга кхайкхаро деш, вай воашка насихьат деш, фу аргдар Ӏа? Даьллахь, эггара хьалха аз аргдар фуд аьлча, сайга, сай цӀагӀарчарга, массанега, эггара хьалха аз аргдар фуд аьлча, арахьа дӀабахачарга къаьстта аргдар аз. Тахан вай дуккха кегий нах арахьа деша бах. Даьллахь, Далла хоастам ба-кх вай арахьа цхьацца нах хилар а, вай дӀатӀадахача, вай тӀаэца а, вайна гӀулакх де а. Тахан арахьа вай деша багӀаш бола кагирхой, уж арахьа хилар а, цар цхьацца моттиг лацар а, из а чӀоагӀа дика хӀама ма дий из. Цхьабакъда чӀоагӀа царга дергдолаш дола васкет, дехар малагӀа да, шоай дин диц ца даре, шоай къаман оамал йиц ца яре, шоай дӀакхаьчача метташка бусалба нах эздий болга, эггара хьалха бусалба нах эздий болга, бусалба нах зене, зуламе боацилга дӀахайтар. Тахан хӀаранечо минбара тӀа ваьнна бе безаш бац из хьехам бусалба дина тӀа нах тӀабеха. Массанена хет, Ӏилма Ӏомадаь, минбара тӀа ваьнна из нах дина тӀа тӀа ца бийхача, кхы нах дина тӀа тӀабеха йиш яц аьнна хет сага. Цудухьа Ӏаламнах шоай оагӀорахьа Даьла дина тӀа нах тӀабеха, Ӏаламнах боацаш нах шоай оагӀорахьа Даьла дина тӀа нах тӀабеха йиш я. Мишта Даьла дина тӀа нах тӀабеха йиш яр? Хозача гӀулакхаца, хозача оамалца. ХӀа, ший дин миччахьа вале, ший дин лорадеш. ХӀанз, масала, Даьллахь, кераста наха юкъе ва-кх со, арахьа ва со аьнна, масала, цо къаракъ цо молаш хилча, масала, е кхы долаш дола, зе долаш дола хӀама, зуламаш долаш дола хӀамаш цо хьалеладеш хилча, тӀаккха царна укхун юкъе къоастам мичаб? ТӀаккха тахан укхо дин дӀахьекхача мара из дин хозлургда мичад. Цудухьа шоай оагӀорахьа Даьла дина тӀа хоза нах тӀа а бехаш, хозача оамалца, дикача гӀулакхаца. Шоаш дӀабахача метташка, тӀаккха Даьла дин хоза хилар совгӀа, кхы ший къаман тешал дайта саго. Ший къаман тешал, бусалба дин тешал дайта цо, ший къаман тешал дайта цо. Цхьабакъда Даьла раьза воацаш дола хӀамаш цо хьадеш хилча, эггара хьалха бусалба дин пӀелг тӀахьокхийта цо, цул тӀехьагӀа ший къаман пӀелг тӀахьокхийта цо. Цудухьа шоаш дӀабахача метташка лорабалар, шоай дин диц ца дар, шоай къаман хоза гӀулакх, эздий йолаш йола оамалаш йиц ца яр, шоаш дӀабахача метташка ший да-нана дагадалар, Даьллахь, са даь-наьна фу хетаргда хьогӀ, укх сахьате аз ца дийшача, аз зулам дича, Даьллахь, къа а хьийга, сох дог лазаш, со хьавайталда цо аьнна, цо ший даьх-наьнах къахетар, из дехар дергда-кх аз царга. Хам сагӀа дӀайода цу сахьате. Бакъда. Дийша ва. Даьла раьза хилва хьона, ИбрахӀим, баркал, укхаза хьавара, хаттара жоп далара. АллахӀ раьза хилва хьона. Даьла раьза хилва шоана. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.